ang puso an ayon niralulang ngan hilulo kama upay ang tunog diri ka masusubo mugod lain uring instrumento hasta pag nadaya na may kumbulata mga iring nung ini ang irabanda kung natukar na pastilan inggan nyaran matanan salit nagsasarayaw kay ayon pilihan kadampan hala sarayaw na kita ikapitan iton magpuna pagpadisan niya di konsihala guru diyan iton iba pasasayaw taliwat hira kay naayon hirahan kong bulata kung natukar in ka magana kun baga pagkaon in ka marasa kay hantiyo pagsayaw samtang nati ka iha nati ka upay manliwat ang ipan mustura ala sarayaw na kita ikapitan iton maguna pagpadisan hiya ni konsihala itong iba kasasayaw taliwat hira kay naayon hirahan kong bulata sarayaw na kita ikapitan iton magpupuna papadisan hiya ni konsihala pero niyang iton iba kasasayaw taliwat hira kay naayon hirahan kong bulata kung natukar in ka magana kun baga pagkaon in ka mara